Шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәҳардыруеит амш злабзиаз ахҭысқәа, убасгьы актуалра зҵоу атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа имшира азгәеиҭоит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Владимир-иԥа иира-мшы идиныҳәалеит. Икылкааны аҭыхра. Урыстәылатәи афотокорреспондент Андреи Соловиов ихьӡала агәаларшәагатә ӷәы аартра. Аҟазаратә хәылԥазы. Анцәа иалихыз апоет ҳәа ззырҳәо Ҟарачы-Черкесск жәлар рпоет Лариса Шебзухова Аԥсны илзеиҿкааз аиԥылара. Ахатәы бызшәа ақәцаракра. Ахәбатәи абжьаратә школ аҿы актәи аклассқәа ԥшьба аартуп. Аԥсадгьыл азхьаара, Сабаҳаҭ Саӡԥҳа лҭоурых. Абарҭи егьырҭ атемақәеи асабшалатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа имшира азгәеиҭоит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Владимир-иԥа иира-мшы идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәира-мшы. Урыстәыла анапхгараҿ шықәсы рацәалатәи шәусура иабзоураны, шәџьынџьуааи иара убас аҳәынҭқаррақәа жәпакы рыжәларқәеи рыбзиабара шәаԥсахеит. Урыстәыла аганахьала Аԥсны азхаҵареи ганрацәала ацхыраара аҭареи рус аҿы хаҭала шәлагала ӷәӷәоуп. Аҭагылазаашьа схы иархәаны, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп шьҭа аарамза 4 рзтәи ҳаиԥылараҿы ишьҭыхыз Аԥсны азы акрызҵазкуа апроблемақәа рыӡбара шәахьадгылаз. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит, ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиарақәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иахьа иԥсы ҭазгьы 70 шықәса ихыҵраны дыҟан Аԥсны афырхаҵа, ИТАР-ТАСС афотокорреспондент Андреи Соловиов. Аҟәа ақалақь амҩадуқәа руак аҿы Андреи Соловиов ихьӡ зху агәаларшәагатә ӷәы аадыртит. Иара ақырҭуа ихы иқәшәеит цәыббра 27 рзы иус шынаигӡоз, Аԥсны аминистрцәа реилазаара иатәыз ахыбра ахы ақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылараан. Соловиов Урыстәылатәи афотожурналистцәа иреиӷьу дырхыԥхьаӡалоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҟаиҵоз аҭыхымҭақәа аибашьратә хроника ахьтәы фонд иагәылалеит. Агәаларшәагатә ӷәы аартра иҽалаирхәырц азы Урыстәылантәи дааит арегионтә жәабжьқәа рзы ТАСС аредакциа анапхгаҩы Андреи Цицинов. Аӷәы аартра алыршахеит Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи Аҟәа ақалақь ахадареи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи рхаҭарнакцәа рыбзоурала. Это уже фактически достояние всех, всего мира, Российской Федерации, это достояние Абхазии, потому что те события, которые здесь вот на этих кадрах представлены, они показывают те самые непростые моменты в жизни республики, через которые простым гражданам пришлось пройти. Если народ забывает о прошлом, у него нет будущего. И именно вот такие вещи, такие выставки, они обязательно нужны, важны. И пусть они будут, даже пусть без указаний ТАСС. Главное, чтобы помнили того героя, который их сделал, эти кадры. Само это событие, у нас больше 300 наших сотрудников погибло на разных войнах, поэтому агентство очень трепетно хранит память о каждом. Ҳара ҳҭоурых аҿы акырӡа аҵанакуеит абас еиԥш иҟоу зҟазара ҳаракыз афоторепортерцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых ахьырыҩуаз, иахьҭырхуаз, иахьеиҿыркаауаз. Хымԥада, ҳара аԥсуа журналистцәа, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа уаажәларра ҳҭакԥхықәроуп ас еиԥш иҟоу ауаа рыхьӡ еснагь агәалашәара, урҭ рыхьӡ аихаҳара, урҭ иаԥырҵаз асахьақәа, урҭ иаҳзынрыжьыз аҭоурых аӡыргара, иҳаҵагылоу абиԥарақәа рзеиҭаҳәара, дырбара, ҳара ҳҳәынҭқарра аҭоурых шьақәзырӷәӷәо, ҳара иаҳхаҳгаз ауадаҩрақәеи ахьааи аазырԥшуа, абас иҵаулоу афотосахьақәа равтор, хымԥада, еснагь ҳгәалашәараҿ дыҟазаауеит. Аҟәа имҩаԥысит Ҟарачы-Черкесск жәлар рпоет, Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иреиҳаӡоу арҿиаратә хеилак алахәыла, апрозаик Лариса Шебзухова лырҿиаратә хәылԥазы. Арахь ааԥхьара рыман аҭыԥантәи ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа, апоезиа ззааигәоу ауаа. Аиԥылара хықәкыс иаман Аԥсни абаза жәлари ирыбжьоу ацҳа еиҳагьы арӷәӷәара. Аиԥылара аҟынтәи анҵамҭа. Рашәахәак цәырҵит илашармаго, уи иашараз иарҿынхоит ҳаҩны. Аԥсуа еснагь ихьӡырҳәагоуп, жәҩан ахьтә иацгәырӷьоит ҳшьам-дгьыл Аԥсны. Арҿиаратә хәылԥазы аартын аиҳәшьцәа Берзениа инарыгӡаз ашәа «Благословение» ала. Уи амузыка авторс дамоуп Германиа акомпозиторцәа реидгыла алахәыла Хьыбла Мҷыԥҳа. Ари ашәа раԥхьаӡа акәны аоркестр азы иаԥҵан, аинструменталтә версиа ала иҩын. Убас Хьыбла даԥхьоит ажурнал «Абаза»-аҿы апрозаик Лариса Шебзухова Аԥсны иазкны урысшәала илыҩхьаз ажәеинраалақәа руак. Хьыбла Мҷыԥҳа игәалҭеит, уи ажәеинраала ҳазлацәажәо амузыка аритм ишақәшәоз, убри алагьы иаԥылҵоит ҳаамҭа иақәшәо аверсиа. Аԥсышәала иҩит Владимир Занҭариа, англыз бызшәалатәи акуплет иҩны иҟан Ульяна Абаночниа лтәы. Абас хбызшәак рыла иаԥҵахеит абри аҩыза ашәа агимн, иара Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара иазку агимноуп. Сара исҳәар сылшоит, англыз бызшәала Аԥсны иазку ашәа раԥхьаӡатәи акәны ицәырҵит. Ҳара хықәкыс иҳаман асимволтә ҵакы аҭаны аарԥшра, раԥхьа аԥсышәала, нас урысшәала азхаҵара асимвол аманы, нас адунеи зегьы иаҳарц Аԥсны ҳәа аҳәынҭқарра шыҟоу, убри азын англыз бызшәалагьы иаҵаҳҵеит. Абаза жәлар рпоет, апрозаик Лариса Шебзухова лҟазара ахәшьара ҳаракы аиухьеит Нхыҵ Кавкази Аԥсни, иара убас лаԥҵамҭақәа Урыстәыла арегионқәа рҟынӡагьы инаӡахьеит. Апоет лцәаҳәақәа рҟны лыԥсадгьыл абзиабара, аҭынч ԥсҭазаара, Кавказ ажәларқәа рахь ирымоу агәыбылра уҳәа атәы дырзышәаҳәоит. Лҩымҭақәа рҟны дырзааҭгылоит абаза жәлар рфилософиа. Ҽакала иаҳҳәозар, лҟазара зегьы иагәылалгоит аетнокультуреи алингвистикатә философиеи. Уи атемала ихәыцуа, уи аҟны илыцназго иԥшаара уадаҩуп ҳәа азгәарҭон Лариса Шебзухова лырҿиара иахцәажәауаз. Лариса Шебзухова ашәуааи аԥсуааи реимадарақәа еснагь рыгәҭаны дгылоуп. Ҳара ацҳа еиԥш иҳабжьагылоу поетуп, ацҳа еиԥш иҳабжьагылоу шәҟәыҩҩуп ҳәа абас дуԥхьаӡар ауеит. Есымша ҳацәгьа, ҳабзиа Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрызҿлымҳауп. Еснагь лассы-лассы даалоит Аԥсныҟа, лыԥсадгьыл еиԥш илбоит Аԥсны. Убри азыҳәан ҳара ашәуааи аԥсуааи ҳәа еилаҳхуа ҳамаӡам, жәларык ҳауп, бызшәак ҳҳәоит. Лариса Шебзухова ҳаԥсуа литератураҿы дырдыруеижьҭеи акыр ҵуеит. Михаил Чикату имҩа, ицҳа, лара иуҳәар ауеит, амаакыра алҭеит ҳәа. Иахьа ҳшьа-ҳда аисра лара лгәеисроуп, лара лшьеисроуп, избанзар, ҳара шьак ҳауп, дак ҳауп, гәык ҳауп, жәларык ҳауп, ҳахьыҟазаалакгьы ҳара аӡә ҳауп. Убри азыҳәа зегь раԥхьа иргылан Лариса лпоезиа ҳара аԥсуа поетцәа иаҳзааигәоуп. Лариса лышәҟәқәа, арҭ ашәҟәқәа ианҭыҵ нахыс иаразнакы аиҭагаҩцәа, ашәарыцаҩ бзиа ашәарах илаԥш ишху еиԥш, аиҭагаҩцәа иаразнакы рылаԥш ахылоит, избанзар, ҳара иаҳзааигәоу, ҽазнык исҳәоит, ҳара иаҳтәу, ҳара ҳбызшәала аҷҷаҳәа ицәажәозар ҳҭахуп. Абаза жәлар рпоет Лариса Шебзухова ԥшь-бызшәак рыла дыҩуеит: абаза, ачеркес, аурыс, англыз бызшәақәа. Лнапы иҵылххьеит 12 шәҟәы, убасгьы иаарласны иҭыҵраны иҟоуп ахәыҷқәа рзы аизга абаза бызшәала. Уи иагәылалоит ажәеинраалақәа, еиуеиԥшым аҩымҭа кьаҿқәа, Нарҭаа репос иаҭацҳәо аԥҵамҭа. Ажәакала, ари зегьы ахәыҷы еиликаартә еиԥш имариоу аформала ишьақәгылазаауеит. Лара ллирикатә философиа, лграждантә лирика, лара лнаукатә ҭҵаарақәа, лара леиҭагамҭақәа, лара луаажәларратә усура уҳәа Лариса Шебзухова имҩаԥылго аус иахьа, аиаша азыҳәаны, ахә даара иҳаракны иршьоит Кавказ зегьы. Дпоет дуӡӡоуп, избанзар, лара лажәа убриаҟара ихысуеит, убриаҟара ахҭа иҭашәоит, ари зегьы анцәа ираҭәеимшьозар акәхап. Лариса Шебзухова анцәа бзиа иибаз апоетцәа дреиуоуп. Раԥхьаӡа акәны лареи сареи хаҭала ҳанеибадыр, 10 шықәса раԥхьа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра аназгәаҳҭоз аиубилеи аан, Абазашҭантәи аделегациа дрылахәны дааит. Убасҟан ҳаибадырит. Убри аахыс ҳаибадырра, ҳаимадарақәа иҵегь аԥхара рыҵалеит. Еиҵабыргны ҳаҳәшьа гәакьак леиԥш абас еиԥшала даабоит, ларгьы ҟазшьала ус дыҟоуп. Иахьатәи имҩаԥысуагьы, уаанӡатәи аиқәшәарақәагьы, уажәынахыс иҟалараны иҟоугьы, иарбанзаалакгьы азкызароуп ҳара ҳаимадареи, ҳусеицуреи, ҳаизааигәареи амҩақәа иахьынӡауа рырҭбаара, убри алагьы ҳакзаара ашьақәырӷәӷәара. Абызшәа, аритмика, аформа, зегь рыла аклассикатә хырхарҭа иҭагӡаны даара аус адылулоит. Иара аиҭага иҟалҵазгьы даара иахьыршәыгуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи иара ибзианы абырҵкала икылызхыша уаа шәтәуп. Аха зегь раҳа ҵак ду змоу абри лара илыҩуа лфилософиа зегьы абри абазақәа ртәы шаҟа илҳәо аҟара еиҳагьы аԥсуаа, Аԥсны аҭоурых абри инарҵауланы дахьазыҟоу, ус дахьалацәажәо. Ҳара аҿар ҳзыҳәан аиашазы насыԥуп. Сара уажә ари ара ашәҟәқәа иқәу зегьы срыԥхьеит ҳәа са исызҳәом, акы-ҩба сызԥхьаз, издыруа ала, избо иоуп. Шәара шәпоезиаҿы, нас шәыҭҵаамҭақәа рҿы иҳәаақәышәҵо, иаашәырԥшуа, ауаҩы, абаза, аԥсуа, Кавказ ииуа ауаҩы илахьынҵа, иԥсҭазаара, иҭоурых, иҵас, иқьабз, ибызшәа шҟа имоу ахӡыӡаара, иԥсадгьыл уаҵәтәи аԥеиԥш шаҟа дахӡыӡаауа, абри зегьы иқәҵоуп абарҭ ахәыцрақәа рыла, абарҭ аидеиақәа рыла, ҳара ҳзыҳәан уи иааӡагоуп, иҿырԥшыгоуп. Лариса Шебзухова лҩымҭақәа инарываргыланы, ааигәа лнапы алыркит Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр ипоема «Семра» абазеи аурыс бызшәеи рахь аиҭагара. Апоема уахцәажәауа иҳәатәуп иара шызку аҭоурых аӡыблара иалаӡыз аубых жәлар ртрагедиа. Иахьа уажәраанӡа ари апоема ссир еиҭаган аҭырқәа бызшәахьы. Абаза бызшәала апоема арцәажәара гәахәара дула ирыдыркылеит аԥсуа интеллигенциа. Арҿиаратә хәылԥаз аҟны иқәгылоз ирҳәон апоема «Семра» ҳазну ашықәсазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа аиуразы ишықәыргылоу. Бара зышҭа аԥны иҳәымоу смалаик Семра, зеиаҵәа зхазы иаанхаҭа идыдыҭ иҳәжәаз бара, бара сҟәыбҷ исзыршьаз ԥсыԥхаҭа, бара суаз Семра. Удивительная история, потому что человек, который видел сердцем, обладал, потерял зрение, но видел своим сердцем, он услышал меня по телевидению и очень попросил меня перевести. Мы разговаривали, я на абазинском языке разговаривала, он это услышал и сказал, что уверен, что смогу я это сделать. Но это было для меня очень трудное решение, потому что такого мастера, конечно, я, так сказать, побаивалась. Но он меня вдохновлял очень. И я решилась, вот благодаря ему я научилась читать на абхазском. Я очень благодарна Богу, что смогла его порадовать, но, к сожалению, изданной книги он не увидел. Апрозаик Лариса Шебзухова Ҟарачы-Черкесск дынхоит. Аԥсны данаҭаало, ҳара ҳпоетк леиԥш илызныҟәоит. Аԥсны лассы-лассы даҭаалоит. Ари амзазы убас иҟалеит еиқәырццакны хынтә лаара. Уи ала иубарҭоуп Аԥсны ашҟа илымоу ацәанырра ԥхақәа лгәаҵаҿы ихьчауа ишаалго. Нал Чхьынџьериаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашколқәа рҿы ахьхьаҳәа аԥсуа бызшәа ашҭа ианықәиуа, арҵаҩцәа рџьабаа алҵшәа анаиуа, еиҳау арбан? Уажәы ҳаззааҭгыло Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ ауп. Сынтәа актәи акласс ахь иааиз ахәыҷқәа рацәаҩуп. Аҵарашықәсазы иаартын актәи аклассқәа ԥшьба. Жәаҳәарада, уи угәы иамыхәарц залшом. Иахьа 80-ҩык инареиҳаны актәи акласс аҵаҩцәа рхатәы бызшәала амаҭәарқәа ирхысуеит, ражәа ҳәа дырҭбаауеит. Шәахәаԥш сколлега Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Акласс уадақәа уанаарыҩналалак, аԥсуа бызшәа ахьхьаҳәа иануаҳалак, угәы иамыхәарц залшом. Ахәыҷқәа аҩныҟатәи адҵа ирымоу аибыҳәаха реибамҭо, ибзианы ишазыҟаҵаз убаратәы рырҵаҩцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵон. Анбан и? Абар акызаҵәык ҳзынхеит, акызаҵәык ҳзынхеит, иаҳзынхеит. Аҳа, акагь зымҳәацда иахьа? Аҳа, ибзиоуп, Алан, иҳалҳәоит уажәы. Ари анбан иахьӡу У. Абар ижәбома, ҳааины ҳаадгылеит иахьатәи ҳанбан. Еилҳаргароуп абжьыҟақәеи, егьырҭ Ацыбжьы, ари иҳәоит, зегь раасҭа иҟәышу дызбоит сара уажәы. Абжьыҟақәа хазы иҟаҳҵап, ацыбжьыҟақәа хазы. Анбан, абар, анбанаа аазгеит, абар. Аҟәа ақалақь ахәбатәи абжьаратә школ аҿы 900-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Иҳәатәуп, есышықәса ари ашкол ахь иааиуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишацло. Сынтәа актәи акласс ахь иааиз ахәыҷқәа 80-ҩык иреиҳауп. Убри аҟынтә иаартын ԥшьы-класск. Класск аҿы аҵара рҵоит 30-ҩык, егьи акласс аҿы 25-ҩык. Ажәакала, агәыԥқәа еихшоуп, арҵаҩы изаԥҵәо аамҭа иҭагӡаны ахәыҷқәа зегьы дрыхьӡартә еиԥш. Рхыԥхьаӡара анорма иаҵанакуа 20-ҩык ыҟоуп акласс аҿы. Мызкы иалагӡаны сахьрыхәаԥшуа, иааиз ахәыҷқәа аԥсшәа, нас, изҳәогьы ыҟоуп ибзианы ицәгьамкәа, еизаҳауагьы ыҟоуп. Изцәыцәгьақәоу ҩыџьа-хҩык ыҟазаргьы, сгәы иаанагоит иҳалшап ҳәа. Ус, ахатәы бызшәа ззымдыруаз ахәыҷқәагьы, нас, рҭаацәа уа аҭагылазаашьа ус иҟан, аха уеизгьы ашкол ахь, аԥсуа школ ахь иааргеит, ирҭахуп рхәыҷқәа рхатәы бызшәа рҵарц. Ну, даргьы, ҳаргьы ацхыраара ҟаҳҵоит, ҳаргьы иаҳҵоит дара ҳрыхәаԥшны рҳәеит, усгьы аныҟало ыҟоуп. Аҩышьа, аԥхьашьа, аицҵашьа, аигырхашьа, урҭ рыбжьара ахәмаррақәа, ажәакала, раԥхьаӡа акәны ашкол ахь шьаҿа ихызгаз ахәыҷы аурок игәы ақәԥымҵәарц азы аҭагылазаашьақәа рзаԥырҵоит. Абарҭ ахәыҷқәа ишԥыкәу рвнимание уара иугароуп. Убри аумакәа акымзарак ҟалаӡом. Знык уара угәра ганы ианухәаԥш, ахәыҷы илҳәара иҳәо дануҿаԥшы, уус маншәалахо. Аԥсуа школ ахь ааира зҭаху, ҳәара аҭахума, дааиуеит. Сакызаҵәык исҳәо, абри ҳара идырын ҳәа акәым, аҭаацәагьы еилыркаауеит. Аԥсуа школ аҟны аҵара уадаҩуп. Аурыс школ аҿы ирзымариам, бызшәак ала аҵара рҵоит, маҭәарны ихысуеит аԥсуа бызшәа, апроблема рымаӡам. Аҭаацәагьы урысшәала ирҳәо, подсознательно рымҳәо, ирдыруеит абнахь иаҳа ишырзымариахо. Убриоуп сара араҟа ҩ-бызшәак неиваргылан ибзианы иудыруазароуп. Арҵаҩцәа ирҳәоит, аԥсуа школқәа рахь зхәыҷқәа аазго аҭаацәа рхыԥхьаӡара шырацәоу, зынӡаск збызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа шамахамзар иҟаӡам. Жәаҳәарада, иуадаҩуп аԥсуа школқәа рҿы аҵара, рҳәоит арҵаҩцәа, аха аҭаацәеи ҳареи ҳҽеимаданы аус анаауа, алыҵшәа ҟалоит, аҵаҩгьы ихатәы бызшәа еиҳа ишьҭикаауа далагоит ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Ахәыҷқәа 30-ҩык, ирацәоуп ҳәара аҭахума, абызшәа здыруа ибзиаӡаны 10-ҩык рҟынӡа ыҟоуп, еилызкаауагь, егьырҭ иззеилымкаауа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Уаарыцхраар, еилыркаауеит. Аха уажә аԥхьатәи амшқәа аԥсышәалагьы, урысшәалагьы, уи избан, избанзар ахәыҷы аԥсшәада акгьы ҳсымҳәо салагар, аинтерес иоуӡом. Игәы ҿыӷьуа дтәазаауеит, исҳәо ҳзеилибакааӡом азыҳәа. Нас иаргьы маҷк ажәақәак идыруеит, саргьы акы снаицхраауеит, нас акы ҳазкылсуеит. Акызаҵәык агәра згоит, аҭаацәеи арҵаҩцәеи аус анеицыруа, абызшәа ззымҵо ҳәа ахәыҷы дыҟаӡам. Ибзиоуп, Лана. Акы, ҩба инеизца иҟалоит хәба. Даара ибзиоуп. Ахәыҷқәа дара, нас еиԥшым дара рдыррақәа, аха уеизгьы зынӡа зегьы иазыҟаҵаны иааироуп ҳәагьы ус уҳәар ҟалаӡом. Ашкол аҿы нас адырра роурц азоуп изааиуа, ара зегь дырны иааир ҳара иҟаҳҵои? Уи ара акласс аҿы нас иубоит иара алҵшәа. Абри аизҳара. Ани зегь дырны, ну, аԥхьашьа-ҩышьагьы здыруа усгьы ыҟами, аха урҭ аинтерес умак ироуӡом, ргәы ҿыӷьуашәа сгәы иабоит. Уажә иаҳҳәап, иара аҩны акала идырбеит, анбан аҩышьа, ахыԥхьаӡара аҩышьа, иара аформа амоуп, аԥҟара амоуп, ииашаны аҩра. Нас ҿыц еиҭа иаарҳәра маҷк ицәгьахоит. Иҳәатәуп ари ашкол аҿы ишаарту азыҟаҵаратә классгьы, уи аҿы аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәагьы аҵара рҵоит. Арҵаҩы Асмаҭ Ҵәыџьԥҳа илҳәоит ашықәс ахыркәшамҭаз алыҵшәақәа шыҟоу, џьабаадагагьы шзыҟамло. Ари аус ахырхарҭаҿы ҳаидгылан аус ҳауеит ҳәа нацылҵоит арҵаҩы. Ҵыԥхгьы ахәыҷқәа рацәан, сынтәагьы 25-ҩык ахәыҷқәа сымоуп. Аԥсшәа зынӡа иззымҳәо ыҟоуп. Уажәы сынтәа сыкласс аҿы дсымоуп аерманы, аха аԥсшәа ддырҵарц рҭахуп. Аха даргьы ҳаҵа-ҳаҵо ахәыҷқәа иаҳҵандаз абри аԥсшәа бызшәа ҳҳәандаз ҳәа, иҳаҵа-ҳаҵо ус ианызбо саргьы агәацԥыҳәара соуеит абри ицырҵандаз ҳәа. Сыздырам, сгәаанагарала, ашықәс анҵәамҭазы ԥсышәала ҳцәажәо ҳҟалоит ҳәа. Иааидкылан уахәаԥшуазар, азыҟаҵаратә классқәа ашколқәа рҿы раартра алыҵшәа бзиа аанашьҭуеит. Актәи акласс ахь инеиуа ахәыҷы дазыҟаҵоуп, идыруеит атәашьа, агылашьа, аурок аҿы ахымҩаԥгашьа. Иаҳауеит ихатәы бызшәа. Ус еиԥш азыҟаҵара зманы иааиуа ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара маҷым, рҳәон алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа. Азыҟаҵаратә класс аҟынтә иааиз ахәыҷқәа сызтәоуп ара, ицхыраагӡатәуп, хымԥада, нас шықәс дуӡӡак ҳбызшәа раҳауеит, ацыбжьыҟақәа захьӡу раҳауеит, абжьыҟақәа рҳәоит, анбанқәеи ашьҭыбжьқәа ирылацәажәоит, хымԥада, ицхыраагӡатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ибзиаӡаны изҳәогьы рхыԥхьаӡара зынӡа ирацәаӡам. Иҟоуп фҩык, быжьҩык раҟара ибзиаӡаны изҳәо. Егьыс ираҳауеит, убри сеигәырӷьоит иахьраҳауа, нас ус еидаҳулар, дареи сареи аус еицаҳур, наҟ-наҟ иҵегьы, нас аԥсшәа ибзианы ирҳәо иалагап ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҳа аԥсшәа здыруеит ҳәа исыԥхьаӡо абри ахәыҷбаҳчантә иаақәаз роуп. Убырҭ еиҳа ибзианы ирҳәоит, еиҳа иазҿлымҳауп аԥсуа бызшәа. Актәи аклассқәа змоу аӡә лыда егьырҭ зегьы аԥышәара дуӡӡа змақәоу роуп. Иҟоуп аҳаҭыр хьӡы змоу, иҟоуп еиҳаӡоу акатегориақәа змоу абарҭ актәи аклассқәа рҿы аус зуа. Арҵаҩцәа даараӡа ибзиоуп, срылаҽхәоит. Азыҟаҵаратә класс инаркны аԥшьбатәи аклассынӡа исҳәар сҭахуп 500-ҩык раҟара шыҟоу. Убас ахәыҷқәа ирызҳаит, ахәыҷқәа ҳгәы иаахәаратәа сынтәа ҳалагеит. Еиҳа, нас есышықәса арҵаҩы иуал игәы иахәаны аусура днеизароуми, сынтәа еиҳагьы ҳгәы иахәаны усура ҳҭалеит. Иуҳәар алшоит ахәбатәи ашкол аҿы ахатәы бызшәа қәҵаракны ирымоуп ҳәа, ахәыҷқәагьы уи рныруеит. Акьыԥхьҩыра, саду, схәыҷы, анапылаҩыра, саду, схәыҷы, а, са, лы. Сы уи бжьыҟоу, цыбжьыҟоу? Цыбжьыҟоу. Бзиа иббо иаҳа аматематика акәу, анбан акәу? Анбан. Анбану? Анбан аҿы ишәҵои? Анбанқәа ҳаԥхьо. Ара иануи? Акы. Акы. Уаҳа иаартлеи? Арҭ иарбану хыԥхьаӡарақәа? Хәба. Абра ибзану ахыԥхьаӡарақәа саҳәи? Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба. Анбан ҳдырҵоит, ахыԥшыла аҩира ҳаҩуеит, анбан ҳҵоит, аматематика ҳҵоит. Ҩба иацуҵар ҩба, иҟалоит ԥшьба. Иаҳҳәап, ԥшьба иагурхар ҩба шаауеи? Ԥшьба иагурхар ҩба, иҟалоит ҩба. Шаҟа анбан шәҵахьоу исзеиқәыршәаӡеи? Анбан А, анбан У, анбан И, анбан Л, анбан С. Абжьы ас издыруеит, А. Уаҳа? У. Ацыбжьыҟақәа? Ацыбжьыҟақәа издыруеит С, Л. Аҳа. Излеиԥшыми А, У, С, Л? Избанзар, А ашәа узлаҳәоит, У, У алагьы узҳәоит, С ала ашәа узҳәаӡом. Ахәыҷқәа ҳбызшәа абеиара, уи аҵаулара актәи акласс аҟынтә ишахәҭоу еиԥш ианышьҭыркаа, ианырныр, ԥхьаҟа анагара, аихаҳара рылшоит, рҳәоит арҵаҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳазааҭгылоит зыԥсадгьыл ахь агәыбылра змоу ҳџьынџьуаҩ Сабаҳаҭ Сацԥҳа лҭоурых. Лара Аԥсныҟа дааит Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра аныҳәа азгәаҭараз. Аԥсныҟа нхара ҳәа дарц лгәы ишҭоу, аԥсуа бызшәа аҵара шылҭаху анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ԥсҭазаарас иҟоу ԥсадгьылуп, имаҷҩым Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа. Иахьа, уаҵәы, ма уаҵәы ашьҭахь ҳхылҵшьҭрақәа рахь ҳхынҳәып ҳәа згәы иҭысҳәаауа хымԥада иҟоуп. Урҭ дыруаӡәкуп Ҭырқәтәыла Сҭампыл ақалақь аҿы инхо Сабаҳаҭ Сацԥҳа. Шьҭрала ақалақь Адаԥазар иаҵанакуа Қалиақ ақыҭа дынхоит. Лара лыԥсадгьыл иацәыхараны атәым дгьыл аҿы дшыҟоугьы, аԥсшәа ибзиаӡаны илаҳауеит, аха ишылҭаху ицқьаны ԥсышәала дызцәажәаӡом. Ар исҭахуп. Ара сҭаацәа иауп, саӡбақәа Кәтол иаанхоит. Урҭгьы бааи ирҳәоит, урҭ раанда сцар исҭахуп мызкык. Усҟан ибзианы сгәы иҭақәоу зегьы исҳәоит. Сара сан даҩӡыԥҳауп, ара избеит Гәымсҭа, Гәыма, сгәы даара иахәеит. Сара сан лқыҭа Гәыма, Ҭырқәтәылагьы Гәыма. Уи исыздырӡамызт, инызба имаҷны сџьашьеит. Нас аԥсшәа ибзианы исзыҳәаӡом, аха ибзианы еилыскаауеит, сгәы иҭоу зегьы исзыҳәаӡом. Сара Ҭырқәтәыла абызшәа исцәажәаӡомызт, аха ара санаа, адәахьы сандәылҵ, аԥсуа ицәажәогьы ауп, рус бызшәалагьы, исҭаху акы исҳәеит. Шәан ԥсышәала дшәацәажәон, усагьы? Аԥсышәала ицәажәон, аха ҳара аҭак ҭырқә бызшәала раҳҭон. Зыԥсадгьыл ахь згәы былуа Сабаҳаҭ Саӡԥҳа Аԥсны раԥхьаӡа акәны даҭааит 10 шықәса раԥхьа. Убри нахыс лтәыла дазҿлымҳауп еиҳагьы. Аамҭа шлоулак, лассы-лассы Аԥсныҟа сцоит ҳәа ддәықәлон. Ари атәыла ԥшӡа дыхнахуан. Аҵыхәтәан лыԥшәмеи лареи еицырыӡбоит раԥхьаҟатәи ргәыӷрақәа Аԥсны иадырҳәаларц. Аԥхьаӡа инызба, сара сцаӡом сҳәеит Ҭырқәтәыла. Усҟан схәыҷқәагьы ихәыҷын. Арантәи самолиот ҳақәтәаны Истамбул ҳалбасит, мамоу сҳәеит, сара схынҳәуеит, ас иаалаӡом. Нас хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы ирацәаны сааны сцоит, сԥшәмагьы ус иааиҵоит. Ирласны ҳаауеит, ҳацоит, игәҳаазгоит. Мызкык инеисы, игәҳаазгоит. Ҳара Аԥсны ҳаар, ҳаанхар иаҳҭахуп, аха имаҷны уа Ҭырқәтәыла аусқәа ҳамоуп. Уи инҵәар, Анцәа иҳәар, ҳаргьы ара ҳаанхар иаҳҭахуп. Ҳџьынџьуаҩ Сабаҳаҭ Саӡԥҳа ҩыџьа арԥарцәа дрануп. Урҭ қәҿиарала рҵара хрыкәшаны рзанааҭ ала аус руеит. Сабаҳаҭ лажәақәа рыла лхәыҷқәа аԥсшәа рҳәаӡом. Ԥсышәала ахәыцшьа рцәыуадаҩуп, аха илбоит уи аҟны ацхыраара рымазҭгьы ишышьҭыркаауаз. Уи хымԥада лгәы лнархьуеит Сабаҳаҭ лара лҭаацәара аҟынгьы абызшәа апроблема ахьыҟоу. Иаҳҭахар рызегьы, ҳлеишәагьы, ҳақьабзагьы, ҳабызшәагьы иаанхоит, аха ибзианы аус иааҳҵароуп уи азыҳәаны. Амц исымҳәааит, урҭ рзы аԥсуа бызшәа ирацәаны иуадаҩуп, имариаӡам. Урҭ инглыз бызшәа ирдыруеит. Сымацара исҵеит. Хымз. Мызкы аҩы ашәҟәы саԥхьоит, исҩуеит. Аха сара ибзианы еилыскаауеит, уи азыҳәан сара сзы имариоуп. Урҭ еилыркааӡом, сара схәыҷы еиҳабы идыруеит. Ирҵаргьы, ацәажәара иаарҵароуп. Дара-дара. Усҟан иаалоит. Шәара шәхаҭа ишәҭахума дара аԥсшәа рҳәаларц? Ааи, исҭахуп, избанзар, исҭахуп. Нас Анцәа иҳәар, ирҵаргьы ирҭахуп. Арагьы иааны иаанхар, мызкык, урҭ рзы ибзиахоит. Сабаҳаҭ Саӡԥҳа иахьатәи аамҭазы амузыка лнапы адҳәалоуп, лара Кавказ жәлар рашәақәеи рыкәашарақәеи налыгӡоит. Ҭырқәтәыла лара лҟазара иахнамххьоу аӡәгьы дыҟам. Амырзакан аҟны дыхәмаруеит. Уи ахырхарҭала Аԥсныҟа анхара ҳәа данаалак ашьҭахьгьы лгәы иҭоуп араҟа акурсқәа раартра, агәаҳәара змоу аус рыдулара. Еиҳарак лгәаҵанӡа инеиуа аԥсуа шәақәа роуп. Уи арҵабыргразы шәа хаак ҳзылҳәеит. Быбла ссирқәа сашықәу, са сырхырҭхеит урҭ маӡа, лабҿам гәыри ашәа иԥо, сгәы ианыруеит иԥхаӡа. Ибзиа избон, сгәыгьы иҭан. Нас сара ирацәаны еиҳабацәа избеит. Схәыҷын, аха урҭ раанда ирацәаны саанхоит. Урҭ иаарҵоз саргьы иаасҵар исҭахын, Истамбул сиит, аха ақыҭа санаа аԥсуара, ачарақәа, абызшәа ибзианы избеит. Нас уа иаарҵоз саргьы иаасҵап сҳәеит, аха ари Мзыркан иуадаҩуп. Нас аӡәы аиҳабацәа ирнырҳәоз раанда сцаны, саргьы уа сӡырҩаны аҩны саа, ус исҵеит сара. Сымацара исҵеит. Кавказ культур ахыдкылара Сиуарет ахьӡала агәыԥ ҳамоуп. Уа амазыркангьы, ашәагьы, акәашарагьы рызегьы иаҳҵоит. Аԥсуа кәашара, шьашьан, кафе, урҭ рызегьы иаҳҵоит. Аԥсуа ԥҳәыс Сабаҳаҭ Саӡԥҳа аубыхаа дырҭацоуп, лыԥшәма Рыдуан Уасса ихьӡуп. Урҭ ҩыџьагьы уажәшьҭа Аԥсны ада рыԥсҭазаара рбом. Сабаҳаҭ лашьцәа ианраамҭаз Аԥсныҟа анхара ҳәа иаахьан. Аубых ҭаацәарагьы урҭ рҿырԥштәы иацныҟәарц ргәы иҭоуп. Рыдуан Уасса иажәақәа рыла, нхарҭа ҭыԥс ииҭаху ақалақь аҩнуҵҟа акәӡам, иаҳа аԥсшәа аԥыжәара ахьамоу ақыҭақәа дырзааигәаны дҟалар иҭахуп. Ахатәы бызшәа амырӡразы дазыхиоуп уи абызшәа ныҟәызго рааигәара дынхаларц. Абра саанӡа, Аԥсны саанӡа, зынӡак ԥсышәала сымцәажәаӡацызт. Ара сааны, мызкыбжак ара саанхеит, сынцаз ԥсышәала аиҳабацәа сырҿагыланы ԥсышәала сцәажәауа салагеит. Издыруаз цәырҵит. Иҵәахны иузынхоит унсаби, унхәыҷы иуҵаз. Убри ҳаӡбароуп. Ҭырқәтәылагьы арагь. Ахәыҷы баҳчақәа рааны, ахәыҷы ԥсышәала аԥсшәа иҵароуп, нас гәырҩак ҟазҵаӡом. Нас ирхашҭӡом. Аԥсны иалақәоу, абра дәқьанк сыҩналар, нас магазинк уаныҩналалак, ԥсышәала акы ануҳәалак, аурыс бызшәала аҭак урҭоит. Уразҵаар иаԥсуоуп, иуҳәо еилиркаауеит, аҭак аурыс бызшәала иурҭоит. Уи бзиаӡам. Аԥсны здыруа рацәахо иалагеит. Аԥсны агьама зкуа даара иҭаххо далагеит. Уажәы иҳабжьоу ауадаҩрақәа, ацара рзыҳәа иҳабжьоу ауадаҩрақәа маҷ-маҷ имариахо иалагеит. Уи ашьҭахь иаауа рацәахар, избаз, иара дзымаари, иашьа дааишьҭуеит. Егьи хәыҷ-хәыҷла, хәыҷ-хәыҷла иаалоит, иара ахала иаалар шьҭахьызар. Аха аҳәынҭқаррагьы амч аҭаны, ҳаргьы уахь ҳаизаны, абри иӡбаны, ҳаидтәаланы, ҳаицәажәаны, абри ара уахь иаҳгап, абарҭ абасала программк ааҵаны ҳацап, ҳаиццап, уи аус адулара аҭахуп, аус адаҳулар иаалоит. Аубых ҭаацәара иаарласны нхара ҳәа арахь ианиаслак, уажәнатә ирдыруеит рнапы зларкша аусқәа. Дара иахьа рызшьапык Аԥсны иҟоуп уҳәар алшоит. Иззыԥшу рхәыҷқәа роуп. Урҭ русқәа аҭыԥ ианықәырҵалак, ргәы ҭынчны рыԥсадгьыл ахь ихынҳәуеит. Рыԥсҭазаараҟны адаҟьа ҿыц адыртуеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан сабшалатәи адырраҭара уажәазы. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Нала Чхьынџьериаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Даара иаҳҭахуп ҳканал аҿ шәаанхарц.